Già. Dai, forza. Ieri el ga fato una partidona, eh? Sì. Questa podemo giovarse. Ah, sì? Vabè. El momento del movimento iniziale. Questo qua no l'ho ancora fato, visto come che... Ma come mai? Perché ga fato casino con la prenotazione con el sito, per lo sponsor dela squadra. Sì, sì. E xe saltà la Udine fin qua e scarica su, e, cioè, no savevo dove andare, nel senso, mi so andà da altri due, uno me ga dà el 14 marzo, e so in lista d'attesa da un'altra parte, che so da mica destinataria, quindi, sì. No? Cioè, se el primo buso che se libera, la... Tuto pien. Tuto pien. Strano, perché adeso no xe el periodo. Tuti quei che fa le ape. Mi faso vela, per dirte, cioè, tuti i sport estivi, sì, certo, tuti comincia adeso, no? Per la visita. Sì, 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 sì. Poi fino a qualche anno fa, la federazione era più blanda, nel senso, cioè, quindi no xe che ga fato più regate internazionali o roba del genere, i te lasava far la vista medica o la logistica, no? Invece adeso, specialmente dopo el Covid, tuti chi fa regate, parlo dello sport, oltre una certa età che devi far return to play, che xe una visita ancora più...